Peb tuaj txog pem Tub Keeb os. No yog nyab, peb nug nyab, neb nyuaj siab ces nyab yuav yuag thiab. Nyab tus me tub. Ces no yog dab laug, dab laug nkawd es thaij kuv muab tso rau hauv lawv thiaj pom neb. Lawv xav pom neb, muab tso rau kom lawv pom. Nyab, xyoo no koj laus kiag li kuv thiab nyab. Koj yug kiag li os. Tsuas yog mas koj twb tshuav siab koj twb yuav vau. Txhob nyuaj siab thiab nyab, txhob nyuaj siab. Yeej yuav zoo, nws twb noj noj tau me ntsis thiab nws twb tsa tau li ko ces yeej yuav tsum zoo. Ib zaug no yog tias zoo lawm no ces nim no coj mus nrhiav kev kaj siab li lawv nws nrhiav ntawd kom nws muaj kev kaj siab li uas niam lawv mus mus ntawd na, es kom nws txhob nyob nyob tsev thiab tsis nyuaj siab, kom mus rau tod ces lawv muaj qhov pab yus thiab os. Ces yus tsis nyuaj siab, lawv ua ub no rau yus ces tsis nyuaj siab. Thaum yus mob no kuv xav tias lawv tsum qualify los. Yog tias twb mob no mas kuv xav tias nws tsum qualify thiab, ntshe tsam nws tsis kam pais xwb. Yog nws kam mus mas zoo xwb. Ces ua no ua hauv teb chaws no thiab, peb nyob li cas nyob li cas ces tej yam tsis tau paub ces peb thiaj xav kom tso rau. Yog tej yam cov laus ces lawv tsis xav tsi na, lawv hais li lawv siab xav ces lawv tsis paub hais tias tsis haum cov hluas siab. Peb mas cov laus txawm hais cas los peb tsis ua cas tab sis mas cov neeg nrhiav cai ces laj hais lus li. No yog dab laug Vaj Kais na, dab laug, dab laug ua zaub mov peb noj. Dab laug lawv tseem, lawv twb hlob peb sis lawv tseem hluas peb ces. Muab cov tev neb noj, yeah, take it, take it. Yeah, open it. Hais ua tsaug, hais ua tsaug, ua tsaug, hais ua tsaug dab laug. Yeah, you welcome. I bought you. Hais ua tsaug. Kuv ua huab tais xwb ne. Kuv ua huab tais. Es kuv muab tso rau hauv YouTube. Kuv ua tus YouTube tab sis kuv coj, kuv twb tsis tso nas, kuv nyuam qhuav tso ne. Kuv qhuav tso nas rau hauv ces kuv tsis muaj neeg saib coob coob tab sis mas tso rau peb thiaj tau saib. Thiab yus cov neeg lawv thiaj xav saib na, yus cov neeg lawv xav saib na. Ces tuaj tom nyab lawv lub teb chaws. Nyab mus ua dab tsi no no, nyab tsaus ntuj luaj koj cas ua nyab. Tsaus ntuj luaj. Tso kom tais kiab lawv pom, tais seeb lawv pom. Lawv thiaj tias nyab lawv nyob li ntawd lawv ua mov rau peb noj sav. Seb nyab ua tau zaub mov qab qab, mov nplej dub nciab xwb. Mov nplej tshiab, mov nplej tshiab dub nciab. Nyab, koj ua cas qhia kuv. Es ua li no mos. Es koj muab zawv ces koj tseg cov kua los? Ces ib ntsis ces koj mam li rov qab muab cub tuaj tuaj ko ces mam rov ywg los? Muab ywg dua ces koj ywg tsawg lwm? Ywg ib lwm ces zoo noj los? Es kuv pom koj nyuam qhuav tsau li es 15 nas this puas yog? Ok. Tab sis cov txhuv dawb kuv yuav tsum muab dej kub los. Yog koj muab dej kub los hlab cov txhuv dawb los? Hlab li pes tsawg nas this? Paub lawm as, peb tsis tshuav nas this, peb cia li kwv yees. Los hlab tsuag ces koj saib zoo ces siv los. Thaij me rau thiaj tau sav, koj pom lawv thaij tias kom kuv thaij kuv thaij no. Tias pem nyab thaij lawm peb saib os no ne. Es twb qhia tias tuaj pem nej os no ne, yog koj mus kuv twb tsis qhia tias kuv tuaj. Yog hais tias tuaj nej txhob mus pem ces twb tsis qhia li, tau nco khob qhov rooj reeb tawv. Tab sis mas hu tseem tias wb twb mus thiab a no ne. Txhob hu es twb nrhiav tsis tau, kuv twb koj tias nyab es lawv pw loo mus li cas na koj tsis kam qhia. Koj tias a cov neeg hu mus ntawd tsuas hu tias mus kho mob xwb no ne. Ces thiaj li tsum lawm no ne. Yog cov no yog ntsuag, ntsuag es lawv muab ua zoo li no, peb cov no, lawv muab ib pob 6 dollar tawm. Thiab los nkawd txiv muab tiv ntoo ntau ntau xwb. Ua, dab laug yuav dab tsi rau nej? Dab laug hais thank you, dab laug hais thank you. Hais lus ua tsaug dab laug, hais dab laug ua tsaug na. Saib mas dab laug yuav khoom los faib nej. Ne, muab ib lub rau baby, ib lub baby. Yeah. Dab laug mas dab laug hlub nej tshaj ne, dab laug yuav khoom nej ua si ne, yuav khoom nej noj thiab. Ua tsaug dab laug, koj tseem yuav tej ntawd rau me nyuam yaus ua si thiab. Kav liam, yog cov koj los tej ne koj twb me nyuam yaus ces lam txob. Liam ua tsaug koj tseem mus dim nyiaj yuav tej koj nyuam yaus thiab. Zoo lub teev thiab dab laug. Dab laug ua koj maim ne yog saib sai. Dab laug koj li maim li os. Puas yog? Yog los? Ua tsaug dab laug. Ua tsaug. Koj noj tsi baby? Nyab, dab laug nkawd ua tshais peb noj. Peb tuaj tab kaum nej ho nyab, dab laug ne. Peb tuaj tab kaum nej xwb. Tsis tuaj surprise, tsis tuaj tab kaum nyab thiab dab laug nkawd. Tuaj tab kaum dab laug nkawd ua zaub mov qab peb noj. Nqaij mov qab qab. Nej tsis tau tuaj noj peb nyob tim Meskas no, nyab lawv ua qab peb noj. Dab laug nkawd ua zaub mov qab peb noj. Koj siab saib sai, nyob twg lawm koj noj mov tsuag tsuag na. Los seb nej noj dab tsi, noj dab tsi, taw tes dab laug hais nej noj. Hnub no peb yuav mus tsev, tuaj saib me tub Keeb ib pliag, ces peb nrog me tub Keeb nyob ib me ntsis, ib xuab moos tawm ces peb pais tsev. Ces peb tsis tau tuaj ntev ntev mas laib tuaj saib nyab thiab dab laug lawv. Peb lam lub npe tuaj surprise nyab lawv, nyab nkawd yuav khoom ntau ntau peb thiab nkawd poob nyiaj ntau ntau. Koj ua tsi na saib sai? Koj mus ua tsi lawm koj? Koj siab ua zoo neb phoom lub TV koj poob. Lub TV koj lawv txawb me aiv. Lawv muab nplaum los. Lawv muab nplaum no poob. Tsuas nplaum tias tsam poob. Poob ces ntshe ntawd plej no. Nej ua tsi na? Nej ua tsi? Ua tsi? Koj muab txawb ib ntxhais thiab. Los. Ua tus three na yog. Ua tus three, ua tus three. Koj, nej mus xauj tsi na koj, nej mus xauj tsi na koj coob los. Nej mus xauj tsi. Ua siab baby chim baby mus xauj thiab no. Baby hais tias nej mus xauj coob dhau, nej mus xauj dab tsi lom zem los baby mus thiab no. Thaij no ces peb tau saib. Yam nyab yam. Thaij koj kuv thiaj tau saib yam. Chim siab dhau yog. Yog. Twb tas qhov ntawd ne, twb tas ntawm lub paj tawg tawg tshiab tshiab. Twb tas qhov ntawd tshuav qhov tus kav no nyab. Tshuav tsis tshuav tus kav. Thaij nej peb leeg, thaij nej peb leeg ok os. Wb tsis muaj ib tug muam qhov twg li na. Nws tseem muaj kev siv ntau na, wb tuaj wb dab tsi koj ne. Yog hais tias luag tsis muab, luag yeej tsis muab, ok. Thiab tsis yog tus luag hlub tshaj plaws yuav tsis muab na, kuv hais rau koj, ok. Neb deb los neb tseem tuaj ua nav tuaj xwb. Yog lwm, yog lwm tus yog tsis Yog tus, yog tus tseem quaj kuv tsis khoom thaij ne. Thaij hos. Yog.